Küsimus sisserändest Eestisse on tõusnud meie rahva arutelu teemade päevakorras kiiresti kõige tähtsamaks. See mõttevahetus on tihti väljunud kultuurse arutelu raamidest. See teeb mulle tuska ja tean, et paljudele teistele ka. Ent tean sedagi, et väitlusturniiril osalejad valmistuvad hästi ette, toetuvad faktidele ning kaalutletud argumentidele. Rahvaarvu vähenemisest rääkides on selge, et lisaks sündivusele tuleb käsitleda ka välja- ja sisserännet. Loodan, et jõuate turniiri käigus järeldustele ka selle osas, mida me kõik saame ära teha selleks, et iga ühiskonna liige tahaks end Eestiga pikaajaliselt siduda.